Chini bubagrani achaimani salno chwng palalaina thang tongo. Puilano pandani aswk tongmani manokno hambai rwo. Tei phai manjakha chini block ni Vice President Borok Gwnang Subul Singh, bono bo hambai ma rwo. Je secretary chini joto leaders tei jotono no phai manjakha hambai rwo. Tei chini TWF chini block committee ni borok gwnang Bina Rani no bono bo hambai janago. Tei oro joto warriors phai manjak phainai rokno joto hani hamjakma tei hambai yapharo. Tamo khe tini 184 jon bubagra hano naitugwi phainai chini last ni chini bubagra borom gwnang Pradyot Kishore Manikya Bahadur, bini tabuk tini kwbangma bosor tei kuchung kuchung chini hano naikolwi phainai chini 184 jon bongsodhor. Chini je bosong, chini Tiprasa bosong rok tabuk jotono thansa wngmani dige thang tongo. Tei chwng kebo bwkhao udru mudru tangdi ta usludi. Chwng chini hano rokha khaina bagwi chini bubagra chirikhogwi tongo. Je bini hamjakmani riwi hano naikolwi dophano hamjagwi bo khorang sotonwi chirikhogwi tongo chini bubagra. Kebo bwkhao ta usludi. Tei chwng o ha sakao achaiwi je borok mnuisoni manob jati srishtikorta no hino, abono hino chwng je chawi nungwi thangwi tongnani chini je prosason nahalaina bagwi chwng habu dabu jotoni bwkhao chwng uansuklai tongo. Phiyaba chwng tini 70 ta bosoro chwng o hano naikolwi tongnairok je 70 ta bosoro chini kwbangma bosoro chwng orai porai wngwi belai buini tolao kwlwgwi tongkha. Tamni hwnkhe chwng siyani bagwi, chwng siyani bagwi obo hai khe 70 ta bosor chwng buini tolao kwlai tongo. Tambai chwng chini ha, chini sason. Tei chini bongso bubagra bai naikolwi phainai chini bongsorok sichabaikha je 2023 o chini, 2023 o chini sorkar phaina bagwi chwng jotono uansuklai tongo je phayanini chwng kha khai tongo joto Tiprasa dopharokno sichana bagwi. Ang sajao chini first priority chwng thangwi tongmani, chawi tongmani, thangwi tongmani chini bwkhao kaisa uansukma tole tongbai, chwng nok nukhung khai chai tongphuru chwng kaisa mani mani. O mani mani first priority chini bwkhao chwng uansukmung kaham uansukmung chwng kaisa surita je kaisa party twiwi chwng hano rokha khaina bagwi jotono bwkhao janija ego mani lai tongo, je soton lai tongo, je public biyang thana biyang thinani jeta habo jabo je sinai, je sai manai, o hani 184 bai naikolwi phainai chini bubagra chirikhogwi tongo hani malik. Chwng hani malikno no chwng ma rwtharnai. Buini dophani borokno rwtharkha chini hano chwng rokha khaimaya. Chini bubagra baikha hani bwsarokni bagwi je bini kaisa bini sori hamnani bithi se bo swnamjaya hwnwi sao. Ani kaisa bithi swnamjaya kho. O bithi hwnkhe tamo chini sarata Tripurani dopharok thansa, o thansa khe se bini bithi, bini sori hamna. Je bo kaisa saklaikha kok kubui hamjakmani, belai khe bini bwkhao nango, bini bwkhao nangkhe chini bo nangna nangnai. Chini kwbangma bumung bai chwng phesalok jakha. Jonojati, tribal, upojati, songdu bosong hinwi chwng kwbangma chaya chuya chini bumung pharmano se chwng romwi maya. Bo bahai khe hani samung tangnai, bo bahai khe dophano mwthangnai. Ani sinimung se ang sak sak rimaya kho hwnkhe, bahai khe ani bagwi bo samung tangmanai. Chwng leadership, leadership hinwi chiri laio. Kaisa no kaisa chaya sala laio, kaisa no kaisa hamya salaio. Phiyaba ani qualified, ani first, ani bwkhao ang bahai je ang kaisa leadership hwnkhe ani qualified bahai wngna, abo ang sai mana nangnai. Je o hao no naikolwi chini bubagra hano naikolwi bo phaikha 184 bongsodhor, o bongsoni borok rok tini chirikhok lai tongo. Joto borok rokno sichana bagwi ang sajao. Chini sinimung bai kaisa se kwbangma chini sarata Tripura o bumung phalai tongo. Jaga jaga o gapsokmani bumung rok change khaijakha. Je 25 bosor CPM lagoto chai tongmani somoyo chini jeta gapsokmani bumung, jagani bumung je Bangla bai mang swijak tongkha. Thik abono je bwkhao nangjaknai, abo chini Kokborok bai chini borokni bumung bo phana nango. Chini sinimung Tiprasa, abo ang saimana nango. First ang saimaka je ang dophani samung khainai. Ani sinimung se ang porichoi rina saimaya. Je dophani bagwi khaijaknai tongo, je kaisa jonojati, kunthai thuta, bukung bara, abo ba kaisa sakno chikon kaisa phunukma kwlaikha. O bukung kunthai thuta, bukung bara hwnma ba chini sak sakno se chwng chikon khe phunukma kwlaikha. Chini sinimung khe kaisa se, o kaisa wngkha Tiprasa hani bumung bai. Baireo Bhutan, Chinese, Japani, Assami, Gujarati, Bangladeshi. Tangwi chini bumung chwng sak sak chwng abo longon khailai tongkha. Kaisa se chini sinimung, kaisa ni saima mane ang sajago. Chini sinimung kaisa se Tiprasa, kwbangma borok rok chini bukung bara, chini bukung bara hinwi je kok samani, abo ang niji niji khe ang wrong teaching hinwi ma chongo. Phiyaba chini sinimung kaisa se, ani sinimung no ang sak sak ni bagwi ang dophani samung khainani saimanai, ang joto lukurokno ang sajao, chini sinimung kaisa se, kungthai thuta ta hini, bukung bara bo ta hini, jonojati, sondu, upojati, oborokno totally bodo khaibai ang jotono sajao, je oro tini lukurok aswk phailiya, haiphano je phainai je khnawano. Kaisa chini sinimung kwthar, je kaisa Tiprasa chwngno nango. Uansukwi naimani chwng jeta bo jagao chwng bo phaino kwlai tongkha, chwngno sokomornani bagwi chini divided rule khai tongkha. Chini tribe o 19 ta tribe tongthani chini community karai hwnkhe Tiprasa no nango. Jonojati, tribal, hintoka, upojati, Sundor, Riyang, Chakma, Mog, Jomatia, Halam, hini jeta divided rule khaiwi chwngno pharma chwngno swkangna bagwi o hamo oroi borok khe thangkha tini kubuni borok rok rajotwo chai tongna bagwi kwbangma chwngno bumung phaka. Tangwi ani bwkhao nangya wngnai? Ani bwkhao nangjakna nango, kaisa ani sinimung kaisa se Tiprasa. Chini community karai Tiprasa se ang abono onek din dhore ang sajaya. Tini ang ani bwkhao jesa khe sanai hin tongo, ang sajakya, kubuini kokrok se sajak tongo. Phiyaba chini sinimung kaisa, joto borokno ang change wngna bagwi ang sajao. 184 bongsodhor naikolwi, hano naikolwi phainani bongso chwng. O bongsorok sichana bagwi kaisa bumung bai sinijak sidi. Kungthai bara rok, bukung thunta rok hwnwi bahai khe teisa phaka, ang khe hinya. Ang bukung thunta bo hinya, rok hiya, ang niji se gan rok manogwi rwchap tongkha. Chini sinimung kaisa sibla, abono wngkha Twiprasa hinwi ang gan rok rwchapkha. Ani bwkhao nangjagwi ano kebo ano jogajog khaiya, ang niji sak sakno gan manogwi kaisa Jadu Manikya ni sur bai hano lobwi dophano lobwi ang gan kaisa khaikha. Ani bwkhao nangjakma gwnwi. Chwng bai chwng maya nanglai sidi. Chwng bai chwng hamya ta salai sidi. O hamya sanai borok wngkha bo chini bukugo chini bwkhano hoite phaio, o bukhuk sitra nokormani kaisa chaya, kaisa borokno sejao, tei kaisa borokno sejalaya, abo kaisa dongsoni lamao se. Chwng sijana nangnai, chwng kaisa tei kaisa hamya ta salai di. Chwng maya chalaina nangnai. O maya chamani no kubui, abono kwthar, abono bubagra, abono hano naikolwi phainai bongso, abono hano naikolna kwrwng leadership, kaisa hamjaklaimani jinis ta tongna nangnai. Chwng joto takhuk tei bukhuk chwngno ang kok kwcharwi kok sajago, chwng hamjakmani kwrwi khe chini kaisa hano chwng hani bagwi chwng samung khaimaya, hamjakmani jotoni kotor okra chakra rokno chwng sorman rina nango. Chaya tatal rogo ta tongbai sidi, jotono no sana naio, jotono hamjakmani twiwi chwng bahai khe tamo khaina chini bwkhao kaisa chini kubui, o kubui hwnkhe kwthar, o kubui hwnkhe kuchuk, o kubuino chwngno songchanai, o kubuino chwng kuchugo kanai, o kubuino chini hani malik, chini bubagra. Hano naikolwi phainai chwngno ringwi tongo khorang satonwi, chwng tamo bini logi o chwng himya wng tongnai.